Anggota Temu Karya Tunggal Kayun. Dari Dusun Gorok. Buruk Kayun. Nah, hadirin sekalian, sebelum acara demi acara kita mulaikan, kali ini kita mulaikan dengan acara pertama, yakni dengan acara pembuka cerita. Selamat malam, Ibu Bapak saudara yang hadir pada malam ini. Sebelum saya menguraikan sepatah kata, terlebih dahulu saya minta maaf, beribu maaf. Apabila Tuan dan Bapak sekalian, saya menguraikan sedikit bunyian dengan perkataan, harapkan Tuan terima dengan kasihan. Selamat Tuan, selamat datang di halaman yang gelap ini sehingga bisa menjadi terang. Kami dari anggota Temu Karya Tunggal Kayun yang akan coba cerita yang berjudul Cilinaye. Sekian dan selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Celorot. Perkenalkan, nama saya Opa-opa. Nama saya Ucu. Demo karang kamu. Inaq amaq semeton jari, saq bedoe anak dedare, anak bintang kedue bae beraye, berayaman, niki uwah jogang. Coba dulu, nggih. Inaq sai, satu leman musuh, nggih. Kebetulan kamu ini, kita tahu ya, minta, nggih. Tidak ada satu kosongan musuh niki. Nanti nama kamu musuh, saya dulu niki, dah. pesta. Aleng, Anita. Menyintai diriku. Dia lelaki, aku lelaki. Dia punya cinta, aku bersama. Wah, anu, temek dia kemudian, kemudian jadi baik. Pokoknya, jadi aku. Nah, aku kemudian temek dia. Kita ni pokoknya kita. Aku ketiwan, ketiwan. Nah, kita terus dia. Dah, aku tanya. Keren, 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 dah. Jadi, dah. Seperti tajamnya kuku yang ada di jarimu, tidak membuatku dalam ketemu. Mun kenyaman ari kuang wae digemari. Tari Kabor. Sudah berkemas-kemas dengan tiga adik kami, ataupun dengan tiga putra-putra kami. Dia akan segera untuk mempertunjukkan dengan semua tari-tari seni budaya, yakni dengan tari-tari tradisional yang diberi nama dengan tari Kabor. Tari Kabor. Tari Kabor. Berkemas-maslah dengan sang putra-putra kami dari anggota Temu Karya. Kali ini adalah putra yang pertama. Bagaimana gagah dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang pertama ini, ataupun dengan adik kami yang pertama? Dia membawakan dengan semua tari-tari tradisional, tari-tari seni budaya yang diberi nama dengan sebuah tari kabor. Tari kabor. Nah, bagaimana? Setelah hadirnya putra kami yang pertama ini, kemudian berkemas-kemaslah untuk putra kami yang kedua. Untuk segera hadir bersama putra pertama, para pengunjung sekalian. Nah, mari, putra kedua. Nah, bagaimana lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra pertama dengan yang kedua kali ini? Begitu tidak ketinggalan sama sekali. Mengayunkan tangannya, melangkahkan kakinya untuk maju mundur ke belakang, sambil membawakan dengan sebuah tari-tari tradisional yang diberi nama dengan tari kabor, tari seni budaya. Kemudian berkemas-kemaslah untuk putra kami yang terakhir. Adik kami yang terakhir yang membawakan dengan semua tari seni budayanya untuk bersama putra pertama dengan kedua. Kali ini, dua putra kami terakhir. Inilah, inilah putra kami yang terakhir untuk bersama putra pertama dengan kedua kalinya. Sambil bersama-sama untuk membawakan dengan semua tari-tari seni budayanya ataupun dengan tari-tari tradisional yang diberi nama dengan tari kabor. Hadirin sekalian, selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Bantul kini sudah berkembang pesat. Hadir di tengah ladangnya di Kampung Karangasem. Aku datang dari jauh di Merong sana, dengan membawa suatu kabar gembira. Atas nada maka ketinggian ketawa. Nah, iya, wah, wah, umur wah 12 tahun umur ya. Coba bawaan dan nada nangis sekediq. Dirikan matamu menari datang. Pertama kali malam penting ku alami. Memang sekarang malam pertama, temu awal akhirnya berpisah. Harapanku dapat berkurang, tapi belum aku menyatakan. Oh, kiranya aku telah jatuh cinta, senyumnya sayang tak lagi sebagai tanda ingatan diri. Percayalah baru pertama kali pengalaman ini ku alami. Berikan matamu nari datu, ku senyumanmu manis sekali. Sehingga membuat aku tergoda, sebenarnya aku ingin sekali mendekatimu, mati kasih. itu percobaan. Arah. Gopoh aku. Loang jauq ndeq tao tamaan diriq. Kembeq kepanggal lalo arah. Arah. Wah toaq. Timaq toaq-toaq laguq lah. Jero mati ni wah masuk. Ite mate aku. Loang jauq ndeq tao tamaan diriq ke. La ilaha illallah. Loang saq beleq jaq tao ketamaan diriq ke. Hei! Kena araq semame ke tina, Maq? Susah betoaq. Laguq enggaq doang. Paling beleq betel anak jari semame jaq sani doang. Kenalan nama saya Aran Dare Agnes Monica. Eh, Adi. Adi. Aran Dare, aran Prina, aran Inaq Rubaq. Sembarang ndeqman laku inaq amaq anak jari. Ni tao belian asli. Arah. Eh, eh, ngeno, Ari. Apa, astaga. Loang jauq jaq ndeq tao tamaan diriq, kocet laloq loang jauq. Ya, betul. Lamun loang saq beleq jaq tao tamaan diriq ke. Sing ngerti jaq enggaq doang, noh. Mele bae namaang laguq arah-arah. Sengaq ni, ye jari semame, kurang pemantok. Makanya kurang pemantok. Ndeq to mero lasing. Coba mero sepeng tipaqne. Wah. Ite perase ndeq naraq bae entan gerek-gerek. Aruan sanu dah. Lasing ndeq to mero. Ni tao ndeq nyelempeng. Oh, wah. Weh. Anu tadi ndeq sementilan doq due. Ndeq sebut sebenoq. Wah, naik mele cemburu doang. Bayang ndeq mele rokep, Pak, laguq aneh. Ni tulen-tulen tanjaqan diriq jadah sengit. Ndeq kapun tanjaqan diriq. Andeq kene enget diriq wah toaq aja aneh si pinati. Si pinati. Naik cemburu. Agama. Arangan. Wah. Sengsare beleq. Apa? Apa ini? Aku dah susah, coba. Coba, juluq aneh. Aran ite eleh, eleh gawah utu ati tao keni. Inaq amaq. Ku sembarang dateng, aran tao ke Bali ni, inaq amaq. Ie aran gubuk. Kerang nyantut, kerang gubuk. Aku sembarang dateng, muk terimaan doang. Ih, aran dunia. Embilangan, embilangan, ada pejah. Pejah pada sama kakak dengan tuli, pijut pada dengan tuli. Nah, iya. Nani, ya. Coba buktian ane berembe wah. Weh. Sai side, Kak, anu, aring. La ilah. 6 bulan runah bukti. Au, sai side. Sekarang oleh Keranji. Yau. Keranji lekan. Apa kau berlari? Dan semama nggak penting. Wah, kakak. Semai. Ndeq, anu, dia leman, pisaq siq bake beraq ini. Iya, anu ni pisaq siq bake beraq. Be. Kembe maq wade-wade naik jangke sedare, jero mandi muah seru buit kan. Uiq jaq lagi, uiq jaq, seneng siq idap, nah, jaq idap, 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 bake beraq. Pire, pire tebeng kepeng isi semame? 5 juta. 5 juta. Enggak gampang. Menilan lo, arah. Aku sayang, sayang, sayang. Hai, banyak kepeng, menilan lo. Kakak. Kakak, kakak, aku takut. Wah, jadi mati nak motek lagu sabar. Ini anak. Apa? Kakak. Wah, ndeqman mele patuh. Sengaq kepeng kelamun ke ndeqman tulak kelelah garam meja juk Saudi. Modal ke, moye, araq gawe jani pro. Jerih, nani jaan. Turun kakak, turun. Wah. Oh, anak karena ni. Amaq kakak. Beleq no baing ke no tu. Hah? Tu batu lawang no, beleq wah baing ke. Au. Aran betan no. Au. Aran me dia menantu. Hah? Aran me dia menantu. Sai ni? Eh, ni senine, neni. Senine. Senine. Oh, no senine kemase. Kesolah senine, maraq rue beburu. Eh, nasi ngebuka, lah, klasing. Ni, tapi sai ni? Mau ke? Sai ni? Dia jak bisa dipakai berak. Oh, ni, ni beburu. Ni buru no pakai berak. Berak. Oh. Eh, Pak. Wah. Eh, iye, timaq anjaran buru-buru. Iye entar begawe leq tengaq gawah. Eh, bale ente leq tengaq gawah, aran sepi dengah. Inaq, inaq. Ape? Mbe nain gigi ya? Agak dendeq sebut gigi, timaq congang-congang laguq elah. Ah, macem-macem. Inaq. Ape? Oh, ente rajah-rajah merariq leq side. Ya. Berembe dadah nu bedoe semame, nu melem. Keluar akal, kan? Melem. Senine kan, makan beli akal milih nyangkret-nyangkret di senine. Laun nyemau embareh bakal laun. Laguq maraq unin buaq lakar no. Terus? Oh, ndaq rempe baq jeruti, teriq baq sempage. Ndaq nyerangket leman muri, taun salaq lain tame. Oh, hebat. Wah, menu jaya jari semame. Eh, dedek bemedek jauh. Hah? Saya nggak ndim tahu. Wah, ini. Sanu jaq, sanu deq meleq neno jaq. Kembeq nang deq meleq, eh? Eh, apa-apaan pait, pait neno jaq. Nara be manis-manis. Eh, nang deq meleq. Hah? Kamu. Apa uni, eh? Hah? Baraan, baraan, harum kan? Eh, apa uni, nariri? Nararilan. Cek, cek. Eh, eh, baing ke pire, due kali baing ke. Ape aran saq pereng sengarine? Hah? Ape aran pereng sengarine? Pereng sengari? Au. Le imbu. Oh, le imbu. Au. Saq pertame jaq beta. Au. Au. Iye, baing kelu, baing. Eh. Hah? Eh, laguq araq pisaq ke, Kang? Sai pisaq, Maq? Ah, sampe nyonyot, Maq. Terpaksa. Eh, agak dendeq dengan semame, dengan lu, laun dendeq saq. Ah, aku, eh, patuh kance semame. Anak. Ape? Mila lo kedik, anak. Lo kedik. Kalau kedik, lo kedik. Eh, piring gigi ya. Ke mana, ke mana kita pergi, ke mana? Ayah bersama ibunya. Di mana dilakukan tersebut. Kali ini, terimalah pertanyaan-pertanyaan daripada Cili Daya terhadap ayah bersama ibunya. Oh, wah beleq, wah Cili. Eh, wah beleq, aran Cili Daya maka-maka anaran. Nu laguq terimaq doang. kebeli. Eh, peliharaan doang nani jadi ninaye. Au, pelihara bae. Eh, kelelah ke angkat berangen aran. Angkat kena pelihara. Meno? Ah. Angen nami apa cili naye? Yau, dengan belek-belek aran cili naye ni. Eh, konek-konek kita cili naye. Wah, ini balik-balik nih. Gagah. Abaq Perecet segera untuk mendampingi Cili Naye. Supaya Cili Naye. Iya, Ayah. Eh, ndeq ngayah, pisaq ngaku. Eh, kanggo merariq kancete. No, no tuaq uning keno. Ni inaq rari. No, inaq apa? Inaq pake berak. Nike inaq ajaq-ajaq, nike inaq rari. No jaq amaq rari, no. Cili Naye. Iya, Ayah. Lamun berajah nyesek, ini jauq-jauq lari nyesek, nggih. Iya, Ayah. Sengaq nike gawah beleq, gawah bening, jarang araq tame manusie maupun saq lain, kecuali lamun peteng-peteng enu, pake berak doang lueq. Pake berak, terus ape ndarah nu? Eh, sandiq kita dengah lo ketemu terias, tao. Betendah, lamun araq dengan mame nine lamun saq jok keti, saq beterimaq, tao. Sengaq side ne masih kodeq, lamun merariq masih kodeq, balen taun masih keset. Tao. Ayah. Ah, ini kena ayah. Nu amaq nu. Adiq muni, aku jadi amaq. Au. Selanjutnya, Cili Naye langsung melanjutkan pertanyaan kepada Abang Percaya. Aku mau tidak bicara sesuatu, Ayah. Oh, apa, apa? Aku pengen kawin, Ayah. Ini merariq? Iya, Ayah. Jauq, berembe tadah Cili Naye, Bang. Milih merariq, Umi. Takut aku. Milih merariq apa? Iya, Ayah. Aku pengen kawin, Ayah. Ketakut kita merariq, masih tolang odak amen. Hei, datang aku pelaku lakas melaun. Cili Naye. Side ni masih kodeq, deman umur nani, umur dengan nu laeq 15 taun ke atas, lamun nani dengan nine nu araq undang-undang, 9 taun dengan nine, sama mame 25 taun. Tapi aku pengen merasakan yang namanya kawin. Para memai dengan merariq nu. Malam pertama deh. Baca, eh. Tebolak-balik maraq gue bakar lu ya. Tidak apa-apa, eh. Semai inaq milih merariq Cili Naye. Inaq ndeq araq, amaq ndeq araq, mur. Lain doang mendemak. Kan ndeq ero lalo ongkat. Lo kecoek. Itu beseneng-seneng. Nanti dengan milih merariq, tidak. 25 kali merariq. Oh, bah, ndeq merariq. Amaq main malam pertama, la ilah. Anu, lapuq kesok berok. Isi senina ke. Ite mulai bergerak, nie bergerak. Tidak apa-apa, Ayah. Ah, sakit. Eh. Aneh lah, mu meno, jak terserah kalau kat badak. Ya. Cili. Cili. Aneh laguan sampai Cili. Au. Bu milih belaguan. Au. Bu apa milih belaguan? Apa-apa, pokok Sasak-Sasak boleh, dangdut-dangdut boleh, barat-barat boleh, timur-timur boleh. Boleh. Lagu India boleh. Temawaq boleh. Oh, temawaq boleh. Au. Au. Baiklah, aku terima dengan apa adanya. Pokok mbe saq suke, mbe saq milih. Jari, tapi si pakai berat ni jari, nah. Au, ngidup zaman dulu. Au. Salah satu kepercayaan kerajaan Teluk. Dia juga diangkat sebagai panglima perang di kerajaan Teluk. Aku sangat senang sekali, Paman. Karena kalian berdua sudah hadir di persidangan ini, Paman. Aku sangat ayahku, Paman. Dia memerintahkan untuk aku mengadakan persidangan ini di sini, Paman. Tapi sebelumnya, Paman, sebelum aku menjelaskan isi dari persidanganku ini, Paman, ya, aku akan bertanya satu persatu di antara kalian, Paman. Silakan, Raden. Kami akan siap untuk menjawab segala pertanyaan Raden bersama Adipati Semar. Dan juga aku di Keling ini, Paman. Apakah kamu pernah merasa kekurangan ataupun kecewa terhadapku, Paman? Nah, dengan tugas-tugas yang kuberikan, Paman, apakah kamu sudah menyelesaikannya, Paman? Maupun di pelosok desa, maupun kota, Paman? Bagaimana, Paman? Apakah kamu sudah menyelesaikannya, Paman? Nunas ampura sinampura, Raden Mas Panji Anom. Namun kami menjabat selaku Amaq Patih Togog kepercayaan dari Kerajaan Keling. Kami telah menjelajahi, kami telah melaksanakan tugas-tugasku untuk menjelajahi di desa-desa ini, Raden. Baik di desa maupun di kota. Namun semua dalam keadaan aman sejahtera terkendali, Raden Mas Panji Anom. Terima kasih, Paman Patih Togog. Terima kasih. Dengan jawabanmu, aku sangat merasa bahagia, Paman. Terima kasih. Kalau begitu, Paman, silakan berdiri dengan baik, Paman. Silakan, Raden. Begitu juga dengan kamu, Paman Patih Semar. Bagaimana dengan kamu, Paman? Selama kamu ikut bersama aku di sini, Paman, nah, tugas-tugas yang kuberikan kepada kamu, Paman, apakah kamu pernah menyelesaikannya, Paman? Nah, apakah kamu juga merasa kecewa dengan pemerintah-pemerintah yang kuberikan, Paman? Silakan coba jelaskannya, Paman. Beribu ampun, Yang Mulia. Selama hamba maju di bawah pimpinan Yang Mulia, saya tidak pernah kecewa selain cukup dengan aman, Yang Mulia. Bagus, Paman Patih Semar. Aku sangat puas dengan jawaban-jawaban kamu, Paman. telah memerintahkan kami berdua untuk melaksanakan hiburan. Tapi untuk mengisi, menambah kesaktian Raden Mas Panji Anom. Terus bagaimana, Paman? Saya berdua sudah sepakat. Saya ingin sekali untuk mendengarkan persembahan dari Raden Mas Panji Anom. Maksud Paman Patih Tonggoq? Maksud saya, Raden Mas Panji Anom, bagaimana kami berdua minta supaya dihibur oleh Raden Mas Panji Anom. Sudah ingin sekali untuk mendengarkan sebuah tembang-tembang manismu, Raden. Baik, Paman Patih Tonggoq. Kalau memang begitu keinginan kamu, Paman Patih Tonggoq, baik, Paman. Terima kasih sebelumnya, Raden. Silakan. Terima kasih. Baik, Paman. Kau pernah Bagaimana, Paman? Adik Patih Semar juga tersenyum, Raden. Dan kau pendusta. Mengapa engkau menyintai diriku? tali paman. Adik Patih Semar. Galuh doang. Ya, apakah kamu merasa puas dengan alunan suara daripada Raden Mas Panji Anom tadi? Tentu sekali, Kakang. Apa? Apakah kamu merasa puas dengan alunan suara Raden Mas Panji Anom tadi? Dengan sebuah lagu dangdutnya? Belum, Kakang. Das, bagaimana, Paman? Kami telah bertanya kepada Adik Patih Semar. Adik Patih Semar pun juga merasa belum puas dengan sebuah dangdut tadi. Raden Mas Panji Anom. Bagaimana kalau permintaan yang kedua kalinya dengan lagu daerah Seribu Daya kita? Baik, Paman. Kalau memang begitu permintaan kamu, Paman. Baik, Paman. Makasih, Raden. Sambil menunggu dan menanti isi persidangan ini, Raden. Mun kenyaman ku amai, di kawadi. Raden Mas Panji Anom, bagaimana, Paman? Yo, suara apa ini? Mengganggu atas perjalananku menjemput saudara Paman. Paman! Sai aran tie buyut-tuyut ning ketawa dengan tindoq kentem wala. Iya. Dia belum tahu ya bahwa saya ini dari dulu, dari dulu akan kupecahkan kepalamu kalau tetap terus-menerus bandel terhadap saya. Ini boyo tuyul lah itu. Yo, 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 yo. Ini tahu dengan lalu pejaring dengan ni mawir kan dia pejaring. Eh, kamu ini siapa ini? Saya kamu ni boyo tuyul lah, ni ketawa dengan nanduk tenduk tedem. Dengar dulu pertanyaanku, kamu ini siapa? Kau ni kenapa percaya kan ni? Yo, yo. Nah, boyo tuyul, Beb. Kau ni ketudung. Loh, loh. Kamu jangan menyesal kalau paman pengasuh diraja kali. Aduh, kamu doang. Makanya kamu di mana ini? Saya kamu ni angkat ini dekannya. Saya, Paman. Saya sai. Yo, yo. Kamu nanya terus-terus, Paman. Saya, Paman. Masih juga kamu tidak kenal dengan suaraku, panggilan Paman? Lo nyaruang badung nane. Siapa bilang, Paman? Eh, lo itu bukti, nah. Satu ketika. Paman. Mirip-mirip suara Raden. Iya, iya. Ah, masa bodoh tidur. Bagus. Aku dengar kamu, Paman. Paman? Malik kan aran bedodok endah. Iyo, iyo, iyo. Maka sai ja sebenarnya side ni, pacu-pacu taman. Satu ketika kulihat di sini. Kulihat kamu tiada di sini. Bagaimana kami cepat kemari, saya sudah lama menunggu di sini. Coba kamu jawab, Paman. Hai Paman kami, cepatlah kemari, saya sudah lama menunggu di sini. Coba kamu jawab, Paman. Kamu jangan kurang ajar, Paman. Saya capek-capek jemput kamu, Paman. Eh, pelung inaq-inaq seni meh bale rukuk. Kenapa kamu? Raden. Paman. Kenapa kamu harus ribut dengan perempuan, Paman? Tapi apa? Oke lah, Paman. Saya akan tunggu kamu tiba di tempatku ini, Paman. masak dateng sini nane nganggur. Pasti tu punya prabu. Wah, utang-utang pupur, ndeq ketaon meniru langan yang malai dan ndeq beli pupur. Ungkap si katurut motor leman mudi anes naik wah. Lu kerepuk nyawung nyata. Nah. Sedikit mantiang lanjutang permainan tiang, tiang nunas maaf beribu-ribu maaf. Yen sisip lempir atur tiang, adi pelungguh sami maafin inggih. Sengaq tiang ndeq tao adat masing-masing gubuk sekeq-sekeq. Dan tidak lupa tiang perkenalkan tiang punya nama. Ai, ora-ora. Saya Tiang si teparan aran Paman Lico sa paling gagah ganteng di kebun binatang. Hei. Mana ke dulu? Makin dah gak ngaran Lico. Emangnya lain ngaran dah. Satu malam dah baru miu. Jelo ya, gagah orangnya, banyak di Permas yang naksir, tapi Licos, no time for love you. Mana ke dulu? Ada ndak yur gigi minta kena. Dia berborong bau, rangka. Bisa tonga kan. Halo Namila sayang. Aku balik pada diriku. Pada pejorak dulu dia datang bayar samitin. Raden lebih tahu mai datang buah ni. Raden. Mana tahunya? Oh. Pemuda-mudanya di sini di Permas Keranji, Singin, gagah-gagah orangnya, sopan-sopan. Mantap. Dengan toaq no. Wow, jaga, sing jaga gubuk. Siskamling hebat. Tidak pernah ada kejadian. Mudah-mudahan selanjutnya tidak ada. Ren, sila ambil tahu. Merdeka. Oh, iya tuh. Masa bodoh. Ren. Tadi ngone-ngone nyambi kisah pelakon dek dare. Biarlah aku hibur diriku sendiri. Biar sayangku, sampai hati kau tidak menerima cintaku. Sampai hatimu. Musisi. Aduh, selamat tinggal. Bye. Saya uleq. Dadah. Panjang ni dah. Harus kan nyerabat ya, nanti di pas oleh Masjid Serumbung. Selapuq bamir-amir nyelong-nyeleng. Saya tidak kalah. Ini bamir-amir. Ini nyelong-nyeleng. Halo, Jen. Sini. Mamat-mamat dirimu di sini. Bahwa diriku mau berbicara. Tahu malah berbicara? Berbunyi-bunyi. Lah. Apaq menir due galah-galah jaler. Kuasen. Para jejanding iye salido menciro jok te mawir nune. Ane telah kecocok dirinya bare. Bilai. Anu tao. Sini gini. Ya, baru di sini tao. Ini deken. Ya. Ini kalah-kalah pengoros Cimoda. Anu Cimoda nuh ni payu salah bir sugul. Kalah-kalah pengoros Cimodo sa lemaq jelo Ahad nuh ni. Ini kaji. Bae-bae pinana jari ni. Halo sayang. Siapakah diriku? Di manakah rumahku? Ayo kasih tahu saya. Betul. Aneh, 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 aneh. Ketawa lah. Saya baru bebek ada. Ini bawa elok, ini bawa dengan ngenger. Pasti ini milik ngewa. Oke, tidak usah pakai wah. Saya senang mesa-mesa. Pantes kamu bandel sekali. Baru aku kali nyewer. Saya akan berjoget. Jangan coba-coba ikut joget. Kalau ikut joget, belah kenakar. Bagus. Bagus. Kamu belum tahu rasa. Perasaan, perasaan dijajari pokian. Air matamu kan berubah menjadi air susu. Oh, paling. Mane, mane terus sampe sama aku penuh. Mane? Aku penyanyi ni, milu-milu. Wah. Oh, selalu iya udah kan ni. Udah. Kami aneh, aneh. Aku mingguan. Lebat orang eh. Lebat tuh. Ngone-ngone lagi demen, nah, melolok aku jaga pola kaki encik lanjak. Eh, kaji. Kami pakai bahan mana? Aneh. Ada kalah papi bau, betul lucu pendengar ini. Itu saja kok marah saya. Aneh. Balik lagi aku. Tapi kita jangan bercinta koslet. Karena kita sama-sama plus. Lu begitu saja kok marah. Lu begitu saja kok marah. Padahal cuma bercanda, bercanda pura-pura. Rupanya kamu berani ya, Paman. Ya, kita berani, poro-poro. Apa? Poro-poro. Ya, kalau kata kota lu panjak. Sini kamu. Ada. Ke sini kamu. Dia kenal sih. Aku memang sengaja, Paman, mengumpulkan kesalahan dari tadi, Paman. Ada sengaja, aku telung aja. Apa? Saya telung aja. Oh, masih juga kamu tidak mau takut dengan saya, Paman? Saya tidak mau takut. Awak pada lain, suka-suka hati. Hei! Yo, yo, yo. Kembali suruh peloden dia kendodo. Hei, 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 kamu berani ya? Main rapat, main. Sini kamu, ke sini. Hei, aku katakan kamu ke sini, Paman. Ya, mung mele, mung mele kembe. Doang beli, pada beli. Iya. Kamu benar-benar kurang ajar, Paman. Lah, si lembe dan dia kurang ajar, SD tentang sekolah. Apa? Ke SD tentang sekolah. Apakah kamu tidak pernah berikan pelajaran yang bagus sama ibu bapak guru, Paman? Oh. Hah? Enggak ngasal, bersih lah, mandok gong ini bersih, tok, tok, tok. Iya. Kamu berani ya? Kita berbagi puru-puru, main, ini main. Iya. Mau ke mana kamu? Aku ndak begalah kadu ladit. Kalau ini jongkong itu, celorot aku. Ke sini kamu. Ada. Iya. Kamu benar berani ya? Hah? Ya, oleh mana, oleh mana, aku udah berani, Bang, Bang. Aku malu, Paman. Malu di depan masyarakat begini, Paman. Kamu nak ke malu itu doang, beli kemaluan. Apa? Beli kemaluan kita ini. Saya lawan aku. Kamu benar-benar pinter menjawab, Paman. Makin dia pinter, dia naik kok, sehat-sehat, Mak. Iya. Makanya kamu ke sini, kamu ke sini. Iya lah, dia pati. Apa? Kamu perlu sini dong. Iya. Bagus. Saya orang gagah. Betul, betul nyangkret ngeliat aku dan gagah sekecil. Terus? Ane ketua nene, ane mungkin gagah aku. Siapa yang gagah, Paman? Oh, siapa dulu kalau tidak Icos? Bisa pandang di keranji. Aku tidak percaya dengan omongan kamu, Paman. Kamu desa Dumet ketua. Coba kamu tanyakan ibu-ibu di depan ini, Paman. Kamu gagah atau dengan saya gagah, Paman? Semeton jari mbe gagah Raden dait Icos, gagah Icos deh. Oh. Apa dia bilang, Paman? Icos kalah Raden. Coba lagi satu kali tanya, Paman, yang benar kamu tanyakan. Gagah Raden deh, Icos deh. Oh, nggih. Apa? Nggih, isi kaki aku tanya lo jadi kepala desa. Oh, kalah. Ada sana nih. Kamu ini benar-benar pintar menjawabnya, Paman. Ah, zaman caleg nani. Apa? Awo, caleg. Makanya, Paman, aku tidak panjang lebar bicara dengan kamu, Paman. Aku sudah kumpulkan kesalahanmu dari awal, Paman. Makanya kamu coba ke sini, Paman. Sebelum saya akan naik darahku, Paman. Berarti dia nara salah, mau nak pulang deh. Iya. Kamu benar-benar pinter, Paman. Bilangan bapak lu, nang, nang, nyepuah aja. Eh, jangan. Jangan tunggu saya ngejar kamu, Paman. Kalau saya kejar kamu, Paman, di mana pun kamu pergi lari, Paman, saya kejar kamu. Kau kejar, aku akan lari. Iya. Nah. Coba, Paman. Coba sopan santunmu terhadap saya, Paman. Jangan mencoreng nama baikku di depan masyarakat dengan sikap-sikapmu begini, Paman. Dengar uem-uem, saya bayar coleng. Hei! Apa katamu? Hah? Eh, mau ke mana kamu? Dia jamilin pelai. Dadah, kemoye. Lomba. Amun. Ya udah, gak apa-apa. Ada salah, ono tulisan. Oh, lagu dede. Tokol leq meja, nulis leq bangku. Embe tukang nulis tuh. Ngumang entah. Jam berapa kamu pelajarannya, Paman? Ada nama, Amaq Jabar, impus. Itu namanya mata pelajaran, Paman? Terus jam berapa kamu masuk belajar, Paman? Yang suruh tambah jam 10 malam. Loh, kok aneh ya, Paman? Iya. Orang beronda, Paman, kalau masuk pada jam 12 malam, jam 10 malam, Paman. Wah, ketelah jam 11 tuh tambah, Raden. Iya. Siap, siap. Baru dateng, "Ijo, siang Ibu Guru," ngene. Nangkep dia dateng, ngene. Ewak lalu petek sampan, ngene. Nilai, ngene. Baru kecendung otak, leq lawang mu letak dan si lawang mu cerit lolor mu lemes badan. Aneh, anehnya kamu, Paman. Gimana ya kalau saya ngomong dengan kamu, Paman? Oke, itu hati dulu. Hah? Awas, Paman. Jangan. Paman, cepat kamu, Paman. Maq bareng inaq, dia biasa ke amaq, dia jadi pengamaq. Yo. Coba yang benar kalau ngomongnya, Paman. Nyatu zaman now nih. Dia ngasih ke amaq, ya jarak lima amaq. Sengaq inaq selapuq nebeng dengan nyangkret, yang tahu dia lima amaq. Kamu tidak mungkin, Paman. Tidak mungkin dengan katamu ini, Paman. Nanti muin, no. Nah, sekarang kalau memang benar saudaramu punya, Paman, nggih. Nanti saya mohon kamu jemputkan saudaramu dulu, Paman. Oh, ngiring. Apabila saudara kamu hadir, Paman, kamu ajari saudaramu dengan secara sopan santun, tertib, tasila, Paman. Oh, wajib nih, kerja lagu lamun dilekak sekali sejeruk teh panas nih. Siapa, Paman? Tadi. Itu tanggung jawab kamu, Paman. Iya, tante susah nih. Nggih. Kamu, tanggung jawab kamu penuh, Paman. Nggih. Justru itulah saya katakan sama kamu, berikan pelajaran sama adikmu. Nggih. Biar menghadap sama saya sebelum berada, Paman, juga secara baik dan secara sopan, Paman. Nggih, ya, nang empuh adik dan menuju. Kalau tidak sopan, Paman, awas. Kamu, Paman. Nggih. Jaminannya kamu, Paman. Nggih. Silakan, Paman. Nggih. Gawak pikir bejingah tau. Silakan, Paman. Mangkin wah jahat, nang empuh. Ege, sayangku. Dia mati bah gitar, tepelep si tsunami gode. Ege. Oh, Reges. Kukur gelu. Ini nungkung. Borok kembali jadi reke baru. Gelap adi. Araq balu deh. Eh, ndak kena balu, dare. Oh. Balu Malaysia. Aran de kanggo dare, jak. Kembe. Hah? Kembe. Aro. Au, aneh. Lelahan tengelo, eh. Au, aneh meneh. Anu lak wae, wah lelah laluk ngelo, eh, kleman onek. Au, dong aneh, dong aneh. Iya si kuyang, cak kuat laluk ngelo, eh. Au. Timaq keketok-ketok, ke masih tuan dia miling ngingi. Eh, terpaksa gue lae, ke balik. Medan keken, panjang. Kenjak. Dah lain Medan. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang perkenalkan, aran tiang malam niki tiang saq teparan aran Eges. Walaupun nama tiang Eges, laguq masalah ngeloek-loek dan ndeq wah kalah. Kau ke betotosan. Kau saling pantoq. Timbang ke kalah ngeloek, ie araq saling pantoq. Taun sekat dah keloek. Lah, laguq maiq jangan kegaken nih. Ero. Timbang ke gitaq araq ngaken nuning kemane, loek-laek ke bae. Nah. Audi. Upah. Icos. Cos. Endah jadi penggawe ndeq, ye lalo sine pekanduq ke. Kemenangan saq kelak sahabat ke. Mai, Cos, mai. Ndeq kawe modiq lalo leq luah. Berangkat doang ni. Hah? Mbe jaq taoq? Wah, dateng leq bawaq bunut ni. Dateng aja leq bawaq punti, mundur aku punti. Asal calon orang. Yang kalau padam tempel lah tu ni tarik. Jerapaq ko. Mudahan sakit tiang, kacau. Ndeq. Dai. Kawan ke oros sampan ketait dulu. Pacu-pacu, jangan lagi kalau sampun tanggal pire 7 tahun dengan 17 Agustus? Hah? Ane jawab apa? Inaq semeton jarian ya. Iya, mau bengakan aku itu. Santer, santer bengaq. Angkaq jawabang kejuluan ni, ne pernah lalo ngidup. Ie doang siq pikiran oneq-oneq. Malik jelo Sabtu enu. Piran bae. Aran 17 Agustus uni ke. Pernah ngidup. Hah? Pernah ngidup. Ndeq pernah idup, anak maraq side ape bodoh? Iya. Peran aku doang bodoh, kamu bodoh ah. Pilih Sabtu no, iya, to tanggal 17 Agustus, lanjut. Oh, iya kan, ya. Oh, kalau ngom doang, ne beran-eran, baru muduk saq sunah no. Oh, orang kaya. Ndeq beremas side, beremas putih doang side, ndeq emas kuning. Orang kaya masih sogihan itu ke side. Awane datang jaq sugih. Ya. Weh, lamun tepesen kanan, monyan lalo ruen bodoh, semeton. Kembe itu parang ka bodoh. Neneq kaji, bareh siq sugul rahasie, mah. Aneh. Ya, itu normal. Orang pacu, mbe itu rahasie. Sugulang, sugulang, nara. Masalah. Saq anu nuan, nyeke lalo boyaq aiq bisa ilih sandal meno. Sai. Aneh. Nah. Ini nak. Ndeq, ndeq bongkar saq tie jaq kancut. Kance saq lalo beli celane koteq nuan. Wah, wah, ane makan ie bungkar-bungkar, endah. Dah saq meno, barang doang ngeri saq pinter lalo. Aneh, badeq ini aneh. Aku. Hah? Aku. Nih, dengah hau. Ndaq gantung-gantung nyalah ni, ie begorok. Mangge-mangge. Araq lu angen. Aneh. Borong ke. Jangan saq mangge-mangge, borong ke. Ah, oh, ah. Ape? Saq lueq ah, buke. Ngene cokelat. Ah, oh. Ape aneh? Hah? Lamun dait te doang, ah. Aneh. Au. Gandek leq keranji. Ah. Hah? Ndaraq ada ngambil gandek leq keranji. Mau nyarak doang. Ember doang di lima sampah. Kerate. Ujan-ujan. Koye naq tao ujan-ujan siq pekok siq kanak kepale. Jangan endait. Mele tao, eh? Ah. Burung. Lalu dia terima modal. Nih. Wah, cerita dengan nyale mate nih. Nggih. No, tuh pada ya nyale mate. Sambil. Lompat mate kanak-kanak. Ih, gigi dah putih, awaknya bulat. Nggih, kan. Baru rentai lale, kotong lale tak sewa. Ini naik. Kodoh. Eh, weh. Ai, ini tadi ya, dak sumpuk darah. Luar biasa keluarga bombani kena dia kacau. Ini nela keluarga bedauq kita ini tele pejot ni leq keranji. Leto. Jauh dong balik doang, kode. Alam, oneq jani kerja balik, nya berapa tang tu? Nyamuk sawah uli beregang dengan saya jago. Angkaq mebeng lalo ngupi tadi utas pulang di kojok-kojok kembe. Ya, walaupun tikus paut ngeja. Paman. Lagi. Bor, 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 bor. Eh, nyala. Eh, mangge, mangge. Paman, dengan siapa kamu ribut di luar, Paman? Aduh. Eh, adik Salima mami. Kakak. Iya. Hei. Sudah kubilang, Paman. Nggih. Ajar adikmu dengan secara sopan, Paman. Tapi rupanya ini belum mengajar pun sudah kurang ajar, Paman. Kasih punanya. Apa? Kasih punanya. Coba tanya kau gigi. Panggil dia, Paman. Apa? Oke. Apa? Dia ngaku araq masih bae laku sa tahun dulu mah. Masih nangka karing telu setengah reke nganak tu. Lagu anu ngene. Ah. Aneh rasa berembe tadi masa terus setengah mana-mana lah dua kan nyawa. Wah, aing dah mele napa benggu? Mele tu ala kepeng anu. Lah, semain yang di kamu. Nah, aing tu nganu. Ulun dia kedau tu nganu lagu. Iya, iya sila lunasa. Pokoknya lekaq malik jaq kembe telaq nanti kojo. Eh, nu jaq kedau kamu. Oh, lagi urusan. Urut telaq. Iya, iya, iya. Stop. Nah, iya, kedau. Cukup. Oh, iya. Kantu jalan. Anu. Enggak. Ya, malik baru-baru diangkat lengkaq. Masih tu, injek nyengenmu. Apa? Langkah, langkah, gerak, uni nengah. Sempelot tebare langkah, darah langkah, langkah. Ya, iya, but lengkaq anu. Nah, ketua ada yang di bawah PBB, itu waktu. Kantu jalan. Kawan dulu. Maka kiri kanak sekolah, lamun kiri jaq. Lamun side sawah dewasa, iya, saya sekolah yang TK doang. Iya, ngajak, ha? Awan. Ada. Satu, dua, tiga, empat. Gerak, gerak. Assalamualaikum. Tunas nurga satu kaji. Napi gawe kaji pendikaya, Raden Dawek. Adik kaji saq ketaoq, lueq napi tu kekurangan, kelebihan, adik pelungguh sami. Ie kurangi atau cukupang. Tunggu dulu, Paman. Maraq nike. Aku ingin bertanya sama kamu, Paman. Nunasa. Kamu sudah ke mana, Paman? Kenapa kamu baru hadir di persidanganku ini, Paman? Saran tiang leman repuq, jauq eleq bencingah, eleq kerajaan. Kayun tang lalo pentun jaring, lalo bau base jabut. Oh iye, sita ngobokan, kaule doe saloe. Ngoneq-ngoneq lalas ndeq ketaoq tanaq luke, ndeq enggak doang saq tao luke. Badannya gerak lalu main dah selesai, kau mau balik. Hah. Mau badan, pelagak ngentan, iye buat loeq, nunik kenen. Terus, Paman? Ngoneq-ngoneq ngaruh anu, anu nak tao kaken luke, luke, ya, napi hasil saran lagi meno. Oh, begitu ya, Paman. Ngiri araq-araq Udin ngiri. Dalam masih aing si reot. Siapa itu, Paman? Araq-araq Udin enggak. Laguq syukur saq ndeq dait siq tsunami leq tiang. Sudah, Paman. Ye. Sekarang ane lalo tendok tu lemaq hari ndaraq kalau menyengit ah. Paman Icas. Apa? Ngiri. Apakah kamu sendiri atau? Tiang marep kance adiq tiang saq lain amaq. Lamun tiang jaq sekeq amaq, ie jari amaq. Kalau begitu, Paman Icos, persilahkan adikmu untuk menghadap ke hadapanku, Paman. Ngiri, tiang empoh menoja. Nah, maju. Boleh. Oh, selamet. Aku ndeq kemantan. Aku mule 5 kilo mauq jatah beras. Hah? Samule. Laguq karena sopan santun no jari 15 kilo. Angkaq dong aja. Bisa angkaq adeq saq taoq entan. Aduh, coba kamu ya paling. Berusaha adeq saq mauq 20 kilo kamu. Halo. Makane dong mendentang ke dokter. No, no, lain, no, Raden, no. Alah, para dengan saq paskibraka no. Enggak dia, no, saq paskibraka. Jangan angkat tu. Oh. No, kakean, nah, boleh nyerapat. Ya, warna kita berajah. Barong berajah, gula tukang anu, no, ading ngadu. Cerongan nih. Yang milih jok Semawa. Oh, ini tuh bener, Kak. Kita, hah? Udah tangi ke Semawa, lai, aduh. Aneh aja nih, dengar. Awan nih. Lagi. Kiring kedua, kiring kedua si penoaq anu ade ngilu ambil ini. Ndeq kuning ke. Laguq dateng tu tengaq kaloran yang pilih, panjak papuq muni ke. Masuk aja, gerak. Kancut pun selamu. Selama kan beres selamu berarti ya. Zaman no. Ah, nah, waktu merdeka anu jaq tangguhan gua. Bolak balik putar gerak. Nah, keluar gopoh ke. Berbeda. Bila memang dulu tu ketu, tu ketu, ih, gopoh. Seke-seke entah. Kena. Ambil. Oh. Angkat balik, biar dia. Balik, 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 balik kanan. Balik kanan. Balik kanan. Gerak-gerak. Hadap kanan, aran tie. Hah? Hadap kanan, aran. Oh, balik kanan. Tuan, nah, sepi. Bagus. Ada kau ngijik ke meja. Dia tak, ih, kan. Aneh. Balik kanan, gerak. Ya, nang aneh. Ah, iya. Deh. Au. Jeblok. Kajut, jalan. Man. Hah? Masih tegerak barumu. Jangke lu gerak, wah, aneh. Mau. Jangke lu gerak. Gerak. Istri empat. Gerak. Siap. Gerak. Kancut jalan. Ayo, orang kancut nih. Eh, lueq laloq ne. Ndeq wah itu mah pire-pire mele. Harus telu langkah. Langkah. Uli. Ah, pas nih. Ah. Nah. Maju. Jalan. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum Raden Nunasan. Kaji Nunasan Raden. Merge kaji pendikayan niki panjak desaq langit niki Raden Dawek. Napi araq yaq pelungguh baos niki Raden Dawek kaji Nunasan. Makaq kaji saq kance due, kance itos, panjak desaq maraq ruen bontok dengaq bangket niki Raden. Yaq, pendikayan siq pelungguh dekaji niki Raden Dawek kaji Nunasan. Baik, Paman. Lanji. Bapak itu. Berhubung kalian semua sudah hadir di sini, Paman. Nggih. Loh, aku akan menjelaskan apa isi dari persidanganku ini, Paman. Nah, iye yaq kaji tunas niki Raden Dawek, sengaq lelah kaji bentek-entek sedoq kaji, ape araq eleq kerajaan sehingge ndeq tekumpulan selapuq laeh ndeq wah-wahan laloq, uning kaji ngeraos saq kance, he, kakaq kaji niki icos niki Raden Dawek kaji nunasan. Begini, Paman. Nggih. Nah, Berhubung aku sudah merasa dewasa, Paman. Eh, santer siq pelungguh dua. Iya, karing sekecet, jaq umur usia pelungguh dekaji niki Raden lingsir. Aku ingin sekali, Paman. Nggih. Untuk keluar dari istana, untuk pergi memburu, Paman. Eh, kaji santer siq kaji bedukung maraq ruan pelungguh dekaji niki jaq Raden. Wah waye laloq ndeq laloq sugul leman kerajaan niki. Ndeq mungkin maraq kebeleq pelungguh de niki. Ya, ngerep doang maraq dengan nine. Eh, leq dalem kerajaan niki Raden dawek. Ya, kaji iring pelungguh de laloq beduah ojok kerajaan ya laloq serminan ruan panjak kaulun pelungguh dekaji saq araq leq dese, leq dasan, leq kote niki Raden dawek maraq niki atur kaji. Tapi tunggu dulu, Paman. Nggih. Aku ingin bercerita sedikit terhadap kalian semua, Paman. Oh, dawek, Raden. Silakan, Raden. Nah, tadi malam, tadi malam, Paman. Nggih. Paman Patih Togog. Tadi malam aku bermimpi, Paman. Nah. Nunasan napi itu pelungguh niki Raden? Maksudnya, Raden Mas Panji Anom. Tadi malam aku bermimpi, Paman. Nggih. Di dalam mimpiku itu, Paman, rembulan jatuh ke pangkuanku, Paman. La ilah sepenggati. Dengar, Paman. Bagaimana pendapatmu, Paman? Bagaimana ini, Paman? Lamun Paman. Raden, uli solah laloq niki Pak Raden. Tentu sekali, Paman. Nggih. Bahwa Raden Mas Panji Anom udah bercita-cita, Paman. Saya lamun kaji rekeng-rekeng leq dalem perekengan kaji, leq dalem dine kaji jaq santer siq solah. Siq kaji kanggoq, eh. Setuju juga saya, Paman. Lamun ndeq laloq begawah jaq niki Raden dalem perhitungan kaji. Santer siq solah gati niki Raden dawek. Saya juga setuju, Paman. Saya juga setuju, Raden Mas Panji Anom, pendapatnya Paman pengasuh kita, Raden. Kalau memang begitu keinginan kalian semua, baik, Paman. Nggih. Aku ingin sekali keluar istana untuk pergi berburu, Paman. Ya, kaji ngiring, Raden dawek. Nah, kalian semua, Paman, nggih, harus ikut Paman. Nggih. Bagaimana, Kakok? Setuju, Paman. Setuju, Raden, segala perintahnya Raden. Kami akan ikuti, Raden. Baik, Paman. Kalau begitu, Paman, mari, Paman. Nggih, ngiring. Silakan, Raden. Paman! Oh. Ikuti langkah dan perjalanan Raden Mas Panji Anom untuk Ngiring, dawek, Raden, ngiring. Apa, Raden, kamu? Ini masa lanjut kita bekerja. Nah, ini masa lanjut kita bekerja. juga, Paman. Karena Raden Mas Panji Anom tidak merasa capek, Paman. Oh, gawat. Kita sudah separuh perjalanan, Paman. Kita sebelum masuk di hutan ini, Paman. Bagaimana kita akan istirahat di sini, Paman? Oh, kaji ngiring Raden dawek. Kaji merasa lelah, ngiring terus. Nah. Niki Gusti Patih dawek. Justru itu, Raden Mas Panji Anom merasa haus, Paman. Oh, nggih. Ingin sekali minum, Paman. Ampun, Gusti Patih dawek. Sanu aiq niki wah habis, ndeq naraq bae mati leq gandek ataupun leq galon niki. Gusti Patih dawek, lamun maraq niki jaq, ya kaji matur leq kaji adeq iring Raden Panji istirahat leq bawaq bunut niki, Gusti. Baiklah, Paman, kami akan menemani Raden Mas Panji. Nggih. Untuk istirahat di bawah beringin itu, Paman. Nggih. Kamu berdua, saya tugaskan kamu untuk mencari air, Paman. Nggih, karena Raden ingin sekali minum, Paman. Nggih. Lamun maraq niki jaq Gusti Patih, Raden, yaq kaji nunas pamit, yaq lalo boyaq lekoq embe taoqn saq araq aiq niki, Raden dawek. Ica. Silakan, Paman. Aneh, ente. Silakan, Paman. Raden, silakan. Istirahat, Raden. Raden Panji, aran pite benteh lampaq, lalo anu. Naon, teh? Teh. Oke, oke. Enggak, nitik, ah, nitik, ah, nitik, ah, nah, nah, nitik. Akan ini sekemer selalu, tak lama. Artinya nutup jari. Jangan lama nona, bisa lama belakang, aku jadi lama. Aro, aro, berarti aku ini pria, coba, ya. Duduk baik-baik. Hei, embe leman nutup ini? Sangka iya. Apa kemene mak kemae? Angkat jaga kedua-kedua kali, isi ngobok gempang sini. Oke. Hah? Ini potongan tahu. Adena anu, jangan sampai yang meragi pahit jari. Hah, lah, namanya di bawah ngeromo, kelaban lo. Ini nih. Peras. Oh, salah petegal. Orang lima. Hei. Apa? Nitik kalau minta duit ya. Duit lah, terima kasih orang ini. Baru bubar. Aneh. Ya. Apa? Nah, mantap. Burung tuh. Leman oneq ke assalamualaikum semeton. Au. Nani ite ne kancang kedue dateng ojok gobek gempeng side ne. Berdasarkan engat keruan pendet, den taun ndeq araq bale, unik kene icor. Eh, mule naraq bale. Oh. Ini tengah gawah ni. Laeq wah jari nete. Eh, wah pire taun wah. Oh. Wah, pire taun ngone, wah. Melabuq yaq ketuanan ini. Au. Kancang pire te, leq gobek gempeng sini makan. Oh, kancang lime. Hah? Pitu balo. Aja telung. Oh, sate jaq kance telu. Oh, kance telu. Oh. Oh. Nani mene. Berembe. Laguq gubuk ape aran gubuk mene? Gubuk Karang Nyantut. Oh, gubuk Karang Nyantut. Oh. Masih neq jaoq lain ke bekelampan, nyanding ke bekelampan. Ih. Tutuq muni. Kamu tanyakan apakah dia punya anak atau tidak, Paman? Ndeq mele ngaku, Raden. Ya, kalau Patih lamun tembak. Aneh penduduk ni. Iya. Epen penduduk ni, lamun ndeq mele ngaku. Lamun tembak lawan secara licik, jaq mangkin. Makanya begini, Paman. Kamu tanyakan kalau dia ingin punya anak, Paman. Nggih. Katakan ada obat. Engkang, nggih. Iya, ya, kaji ketuan, lamun neq masih bae ndeq mele ngaku, jaq. Iya, kalau memang dia ingin punya anak, Paman, nggih, saya ada obat dari Raden. Nggih. Bilang aja begitu, Paman. Nggih. Kembali kamu ambilkan, Paman. Nggih. Apa? Apa? Apa bahasa? Apa? Nganjeng sangkaan nih. Wah, enggak entah, iya entah neke. Hah? Iya entah nganjeng. Mula enggak nangkah. Apa bahasa napa? Oh, ini ngeras baru. Kan itu nganjeng aneh entah ku. Meter kotor, iya, kance semeter kurang 10. Hah? Iya, makake. Ya, ketua. Apa sih entan? Nganjeng wah biasa wah meneh pada nganjeng. Ya, ketua suku, dek, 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 suku. No, no seninaq ke. Kancen telu deh. Oh. Bau peluru seninaq. Setinggal dinari bikin nyaman. Paman, sebentar dulu, jangan jampi dulu, Paman. Oke, oke, Paman. Lamun wah berbukti entan inaq mengelak wah kalaq. Tolong, Paman. Bangunkan ibu dan ayah saya, Paman. Paman. Kaji merasa senang niki, Raden Dawek, sengaq pelungguh kaji bau lalo jemput ruen anak jari niki. Aku bingung, Paman. Kenapa tiba-tiba ada wanita di belakangku, Paman? Ya, tahu, endiq lah sengaq Raden kan anu kesait. Bulune eleq anu pelungguh niki, ya pungkur pelungguh taune kesait bulune. Bulu nenoq ne, bulu nenoq ne. Kan aneh tek ngerewos ne belo bulu buit nyentah deno ne. No, no. Iya kesait niki Raden bau sampai sogol. Ndeq kawe keperesan. Oh, berarti nggih. Iya, ibu itu berbohong sama saya, Paman. Nggih, iya lekaq. Lantung saq nyinyik-nyinyik niki. Gutu-gutu gayas. Bih, nini lekaq. Eh, kembe ajaq teju-teju wah bedoe anak. Sangkaq laguq ndeq muah badaq, kepolos-polos kene araq anak kenine. Mate-mate kance telu. Eh, nanti mula kance telu nani jauh. Han. Entah ndeq uang sampai kau telu, pasti ngaraq roboh sanakan. Orang telu. Amangku, lama, kake. Ape? Ketua suku. Oh, iya, daya. Lan. Raden. Sudah, Paman. Ampuranya, Raden. Aku ingin bertanya terhadap kalian bertiga, Paman. Nggih. Kenapa kamu, kalian bertiga, Paman, berani berbohong terhadap saya? Dalam keadaan mendadak ini, parajan ndeq pelinggih lumba, parajan lain, sehingga ndeq, ini batas kerajaan niki, kerajaan Keling, saniki kerajaan Daha saq laeq wah sirne, mangkin niki kerajaan Keling, sengaq araq onin pemeselan. Sai-sai tame jokete. Mau. Nuh, nih, si, aku persilakan kalian bertiga, Paman. Iya. Untuk bisa dulu, Paman. Nah, dawet Gusti Patih. Ica te. Saya ingin ngomong berdua, Paman. Nggih. Oh, nggih. Oh, kabeh ada butuh ini, silakan, Raden, untuk bersapa Cididaya. Woi, woi, cepet. Nyingkret. Selamat datang, Dinda. Malam, Kanda. Kalau boleh tahu, Dinda, siapa nama Dinda? Saya bernama Cilinaye, Kanda. Namamu bagus sekali, Dinda. Seperti orangnya, Dinda. Ngomong-ngomong, Dinda, apakah kamu punya kekasih atau belum, Dinda? Ampun, Kanda. Untuk saat ini, Adinda belum punya siapa-siapa, Kanda. Bagaimana, Dinda? Kalau kamu menjadi kekasihku, Dinda, bagaimana? Apakah Kanda mau, Kanda, dengan keadaan saya yang seperti ini, Kanda? Tentu sekali, Dinda. Kamu sangat cantik, Dinda. Aku tidak pernah menemukan wanita seperti kamu, Dinda. Terima kasih, Paman. Bagaimana, Dinda? Apakah kamu mau jadi kekasihku, Dinda? Jikalau itu keinginan Kanda, aku bersedia, Kanda. Terima kasih, Dinda. Sama-sama, Kanda. Sepi pagi hari bikin nyaman. Aku senang sekali mendengar anak lagu ini. Terima kasih, Dinda. Saya mohon maaf, beribu maaf kepada para pengunjung sekalian. Mungkin ada kekhilafan atau kekurangan atas segala hiburan dari rekan kami, Temu Karya Tunggal Kayun. Saya mohon maaf, beribu maaf. Aming. La ilah. Wawancara dulu. Wawancara dulu. Subrek, kau ni, jangan lupa subrek, Nenek. Ayo, Aming, coba. Nenek, wawancara, Nenek. Jangan lupa subrek, no, kan, Nenek. Wawancara, wawancara, wawancara. Ende. Apa ya, aran, apa aran tetangkep ni, Aming? Apa aran gubuk ni? Nendengah ni, no, Nenek. Apa, ya, apa, apa, araq berayeng, kar menang ini, berheadset. Terang apa? Ndak, ndak. Aneh kan, apa yang ketua? Hah? Apa aran? Keranji. Keranji. Apa aran, Aming? Tahu, no, Latif, no. Latif. Sebut, sebut. Ini sih. Ramzi. Mana, mana Aming aneh. Tidak nih, nih, penting ini, Mas. Hah? Jangan lupa, udah. Oh, dulu. Nih. Saya jaya nanti. Betul, Ibrahim, ah? Hah? Betul, Ibrahim. Bukan tahun ini. Ambil. Anu, empuh nayang beh pun. Tahun berayang kok. Ambil ya beraya, mah. Beraya mana? Beraya mana? Iya, nah, Her. Pada nani, Jak. Her. Nani, Jak. Mana? Ano, ne tok, beraya mano? Mantep. Jangan lupa kita pulang lalu tidur. Hujan mati oleh Mas Mawa. Nah. Ane puh abang ono julu. Enu kan, nu tahu nenu. Mbe iya, mbe no iya. Him, Him. Petak menuang ne, perpisahan julu seberaq ni, nah, Him. Kalau macet, Ibrahim. Hah? Ya, wah macet baru no. Hah? Wah macet. Ndak kuat. Wah, araq lain ngajen macet no baru. Ndak ketawa sangat. Ah, kendait. Anu, Rahmat macet no. Piran? Nani, nu tak nonton no, no. Tegar. Ya, ya, emang anu dia gendolan. Gendol, golek. Astaga. Dah. Dah. Nah, tuan sasin buat no. Oh, anu dia buat ni. Dia ipo. Ayo, atong kulit. Ayo, saya pulang. Ayo, atong kulit ni. Ayo, atong kulit. Saya kan jadi tengok ni no. Karamli. Betok itu dong. Betok Karamli lu. Anu. Anu mana dekat? Ya, Rahmat, macet Rahmat ah. Belain turunan. Lu saya. Hah? Hai, hai, buat si dena dua. Lapuan. Lepas cemprang dia. Kerangka berdua. Ya, awar teken ndak salah lah nganjeng.